Үтүө күннэн буолуохтун биһиги библиотекабыт ааҕааччылара уонна сурутааччылара. Бүгүҥҥү өбүгэ үгэһэ биэриибитин Олоҥхо декадатын нэдиэлэтигэр аныыбыт. Бары билэрбит курдук 2005 сыллаахха Олоҥхобут ЮНЕСКО-ҕа шедевр быһыытынан киирбитэ. Бу сэтинньи 25 күнүттэн өрөспүүбүлүкэҕэ Олоҥхо декадатын күннэрэ саҕаланаары турар. Ол чэрчитэн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Олоҥхо тыйаатырын уонна киинэ артыыһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна Дмитрий Койданов. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн буолуохтун. Отон бастатан туран саха дьонун сиэринэн кимтэн кинээххин, хантан силистээх-мутуктаах киһи буоларгын биһи көрөөччүлэрбитигэр сырдатыан буолаарай? Үтүө күнүнэн мин аатым Хойтанов Дмитрий диэн мин бэйэм Чурапчыттан төрүттээхпин, Одьулуун үрэх күөлэйин кырыы учаастагыттан сылдьабын. Бэйэм буоллаҕына Төлөй орто оскуолатыгар үөрэммитим. Онтон оскуолабын бүтэрэн бараммын 2010 сыллаахха Арктикатааҕы государственнай институкка артыыс салаатыгар үөрэххэ киирбитим. Онно 5 сыл үөрэнэн баран улаханнык эрэйдэммэккэ, хайаабакка үчүгэй Олоҥхо театрыгар артыыс быһыытынан киирэммин билигин үлэлии-хамныы сылдьабын. Үлэлээбитиҥ хас сыл буолла? Ата 2014-кэ киирбитим дии, студенныы сылдьан. Онтон армияҕа баран кэлэбин, биир сылым онно сүтэр. Онтон 2015-тэн чэбээн ааҕабын. Биэс даҕаны хэттэ, алта сыл буолла. Ырааппыт иһин балачча буолбут дии. Аһата бу театр үлэтин хамнаһын туһунан, бу инники былаана, билигин ханнык спектакльлэр буолаары туралларын, ол туһунан. Билигин буоллаҕына биһиги Шараборин Кумаров Өлүөхүмэ олоҥхоһута. Кини Улуу Дарын диэн олоҥхотун биһиги спектакль оҥорон бу көрдөрөөрү бэлэмнии репетициялыы сылдьабыт. Бу премьерата буоллаҕына ахсыс тохсус чыһылларга буолуохтаах. Икки, икки састаабынан оонньуубут. Бастакы икки састаап диэн арахсан онно артыыстара уларыйан биэрэллэр. Оннотон основном артыыстара уларыйан биэрэллэр. Онно иһин биир оонньооһун бастакы күнүттэн атын артыыс оонньуур, иккис күнүгэр атын артыыс оонньуур. Онон элбэх интэриэһинэй. Билигин хайдах диэххэ сөбүй? Хайдах эрэ биһи туохха Маннык спектакль бытовой туохха майгыннаабат арыычча античнай соҕус спектакль буолан таххан эрэр диэн бэйэм эмиэ интэриэһиргии көрөбүн. Оттон бу Олоҥхо театра эдэр кэскиллээх театр буоллаҕа дии. Эдэр коллектив. Билигин оттон эдэр ыччат төһө олоҥхону сэҥээрэр буолла санаатыгар? Ол эдэр ыччат Сүрдээҕин сэҥээрэллэр һэ. Ол эрэн билигин бу ити ыарыыбыт мэһэйдээн, QR-код оннук маннык арааһанын мэһэйдэрбит барыта тахха тураллар. Онно буллаҕына бастаан үчүгэй баайытык кэлэллэр этэ. Онтон билигин буллаҕына ол арааһынай туохтар ограничениялар, хаайыылар буоланнар билигин хайдах диэххэ сөбүй төрүт улахан студент оҕолортон эрэ хаҕалааһын дьаллар буолла кыра оҕолору иҥээнэ онно манна аҕалбаттар. Ол эрэн биһи туохтаах детскай спектакльдардаахпыт, маны куукуланан оҕолорго оонньоон көрдөрөбүт эмиэ олоҥхону. Ол ону хайыыбытыгар үрдэҕин сэҥээрэллэр этэ, бастакы кылаастан хаҕалаан, дөстө бэйэбит бараммыт десанттары кэрийэммит, ол спектакльлэрбитин көрдөрө Ону үрдэҕин сэҥээрэллэр, үөрэллэр-көтөллөр аҕай. Онтон буллаҕына бу ыарыы буолбутугар билин дьиэҕэ олоруу буолбута ийэ. Ол онно буолбутугар мээнэ үгүн ыппаккабыт эмиэ аныгылыы аналогтаан диэххэ дуу, бэйэбит эмиэ Zoom нөҥүө, Instagram нөҥүө, социальнай ситимнэр нөҥүө спектакль, онтон эмиэ ол спектакль, баар спектакльлэрбитин бирин цифровой формакка киллэрэммит эмиэ бэйэбит оонньообуппут. Онно эмиэ сүрдээх интэриэһинэй этэ, бэйэтэ туспа аудиториялаах буолбута. Төрүт хаһан даҕаны олоҥхоҕо сыстыбатах, хаһан даҕаны олоҥхону истибэтэх дьоннор ол социальнай ситим нөҥүө көрөннөр эмиэ бэйэлэрин туохтарын диэххэ сөбүй бэйэлэрин үөрүүлэрин көтүүлэрин үллэстибиттэр үллэстибиттэр Оттон эн эн бэйэҥ тус санааҕар бу Олоҥхо театрын артыыһа драм театрга оонньуон сөп да бу ыллыы туойа сылдьан туох эмискэ диэххэ да драмаҕа оонньуур хайдах буолар Онтон ол туохпут биһи идэбит. Ол мин Олоҥхо театрын артыыһабын, мин оонньообоппун диэн буолбатах буоллар. Артыыска иһин биир туох ба артыыс аччык буолуохтаах хаһан баҕар. Төрүт тугу эрэ оонньообут киһи миэхэ бу оруолу биэрэллэрэ тобуллар мин оннук гыныам этэ иһин биир хаһан баҕар артыыс аччык сылдьыахтаах. Ол эрэн, ол эрэн биирдэ Саха театрыгар туохха көмүөл диэн спектакльга буолаҕа. Эмиэ эмискэ баайы Киирэ сылдьыбытым аҕыйах ырты каракый массовка хынатыгар. Онно киирэн бараммын төрүт үнтү тиритэн хатаан оонньообокко. Туох иһин биир атыннардаах. Ону быдаҕына биһи спектакльлэрбит сүрүннээн тойугунан бараллар булла. Бу көстөрүн курдук тойугунан барыта кэпсэтэбит, кэпсэтэбит. Ол иһин барыта маннык уһун киэҥ тардыылаах буолан киһи эмоцияларын эмиэ оннук курдук оонньуур. Онтон билин драмҥа киирдэххэ туох буолар хайда эрэ маннык драмҥа туох бо төрүт киһи ис туругуттан оонньууругар онно эмиэ сүрдээх ыарахаттардаах. Онно улахан ыарахаттар киинэҕэ бааллар. Киинэҕэ экраҥҥа камераҕа уһулларга эмиэ онно мин үйэхтэн бэйэм тус бэйэм эрэ бэйэтин көрөөччүбүн. Кэлэннэр баһаалыста театрдаама сөп маннык оонньоо диэн хайааччылар. Онон хайдах гыныахпытый? А так мин санаабар туох артыыс ханнык баар оруолга бэйэтэ тута киириэхтээх, хатыахтаах диэн. Һэ. Онтон бу Олоҥхо театра бу тас дойдуга фестивалларга сылдьыбыккыт Онно хартахытына хайдах ылыналларый олоҥхону? Биһиги буллаҕына Грецияҕа бара сылдьыбыппыт тас дойдуга. Онно Индияҕа бара сылдьыбыппыт. Ото бу мин үлэлиир кэмнэрбэр һэп. Ол иннинэ Кытайга, Японияҕа бара сылдьыбыттар этэ. Ньургун Боотур олоҥхонун Туоҕунан. Биһи билин Индияҕа, например, бу көстө турар Дьырыбына Дьырылыатта Матрена Корнилова туруорбут спектаклинэн. Онтон Грецияҕа буллаҕына Андрей Савич Борисов туруорбут Улуу Кудаҥса диэн Былатон Ойуунускай айымньытын олоҥхо оҥорон, олоҥхолоон ону туруоран биһи бара сылдьыбыппыт. Ону хаамай интэриэһиргээбитим диэн Индия омугуттан. Кинилэргэ буллаҕына төрүт атын хайдах эрэ тугу хайыыллар. Били абааһы таҕыстаҕына сүрдээҕин үөрэллэр. Һэп. Онно буллаҕына билин Грецияҕа сыртахпа Греция биһиэхэ майгынныыр курдук. Кинилэр эмиэ билин отон театр барыта ол онтон бардаҕайы. Ол иһин билин оонньуурбутугар хайыыллар. Бэккиһиллэр хин биир бэһэбит норуоппут курдук ылыналлар. Хин биир тыла суох да маннык тылы өйдөөбөт да буоллахтарына сүрдээҕин хамсаныынан, тугунан хин биир өйдүүллэр. Онтон Индия омугар буллаҕына Билин бу абааһы таҕыстаҕына, билин арааһынай туох эрэ куһаан буллаҕына ынтык үөрэллэр этэ. Ону буллаҕына бэйэлэрин спектакльларын көрбүппүт. Ону көрбүппүтүгэр буллаҕына маннык киһини тыыннаахтыы уоттууллар. Баар дьоннук. Ону уоттаабыттарыгар үөрүү-көтүү бөҕөтө. Ону биһи көрө олороммут хайда-хайда маннык киһини уматтылар бытта хайда анньы үөрүөххэ эбиин диэн Онто биһи спектакль бите манна бааһы таххан ол бу дьырыбына дьырылыаттаны кайдаҕын эмиэ хайыылар ытыстарын таһана түһэллэр түспүттэриттэн мин соһуйбутум. Ото кинилэргэ оннук туох быһалаах эмиэ бэйэтэ туспа философия баар быһалаах. Ото бу оруолларгын хэп олоҥхоҕо буоллун да хайдах маннык чочуйан, образтаан таһаараҕын? Онто киһи киһи артыыс артыыс бэйэтэ туспа туохтаах буолар. Системалаах диэби курдук бэйэтэ оруолун оҥороругар. Мин буллаҕына, например, бэйэм туохпуттан эттэхпинэ, оруолу ылабын, таби аныыллар оруолу, ону ылан тылын ыйын устан ылабын, онно төрүт хайыыр. Маннык тылын ыйын үөрэтэ сатаабаппын. Маннык сыанаҕа сылдьан хаамтахпына эрэ биирдэ эрэ миэхэ, например, тыл киирэр. Һэп, оттон ол тыл киирдэҕинэ буоллаҕына, ол сыанаҕа хаама сылдьаммын, оннук гына сылдьаммын биирдэ, э бу киһи маннык боруол маннык буолуон сөп эбит, оннук буолуон сөп эбит диэммин хайыыбын. А так маннык туох дьиэбэр тиийэммин текстин үөрэтэн, оннук толкуйдаан иин онно хайаабаппын мин сыанаҕа хаамтахпына эрэ бу оруолум туга хайдах буолуохтааҕа эҥин көстөн кэлэр. Онно сорох кэмнэргэ төрүт хатан хайаабат булаалаан. Блин кэлбэт төрүт. Туох да хаһан кэлбэт, туох да хаҥа кэлбэт төрүт. Хатаамаары гынным, кыайаамаары гынным буһалаах иһин диэн хайыыгын. Онтон эмиэ үскэ биир эмит репетиция күн туох эрэ кутуллан кэлэр эмискэ баайы. Дьэ онтон тутуһан манны халхаан бара тураҕын. Онтон бэйэтэ эмиэ интэриэһинэй баайытык хороҕор кэлэр, онтон хороҕор буллаҕына төрүт анаабыт курдук төрүт хара маннайгыттан табыллыбытынан барар иһин таннык араастардаах. Оттон бу арай саха олоҥхотун аан дойду таһымыгар киинэ устан таһаардахха эһэ санааҕытыгар хайдах буолуой? Бу олоҥхону киинэ оҥорон. Олоҥхону киинэ оҥорон дьэ. Холобура Марвеллар Марвеллар курдук супергеройдар. Онтон мин анараа омуктарга төрү биэриэхпин баҕарбаппын. Кинилэр ылан уһуллахтарына оттон бэйэлэрэ бэйэлэрэ иҥэринэллэр ба. Онтон биһи ата хахалар уһуллахтарына. Онтон хахалар уһуллахтарына ынырык шей була булабыт да. Но только мин көрөбүнэн пока оннукка биһи тиийэ иликпит дуу эбэтэр пока эрдэ дуу кэмэ кэлэ илик. Кэмэ кэлэр илик баһылаах. А так бу олоҥхону ааҕа олорон кэлээтэххинэ сүрдээх хайдах диэххэ эбий ханан көрүҥүтүй уп-улахан бухатыырдарбыт үс саһаан улаханнаах уһуннаах дьоннор хаама сылдьаллара бу кинилэр охсуспуттара тобуктарыгар дылы сири барытын тоҕо кэһэн ини хайдах эрэ маннык боростуой киинэ курдук буоллаҕына эмиэ табыгаһа курдук буолаах эмиэ иһин биир компьютерная графика спецэффектар эбилиннэхтэринэ олоҥхо оннук хайыыра буолуо. Ну только мин санаабар пока кэмэ кэлэр. Аны кэлиэҕэ. Оннук эрэ буоллун. Аты биһи билигин кыратык тургутук ааһыахпыт, һэ? Бу эн иннигэр бу манна буоллаҕына мин туох араас олоҥхоттон дьоруойдары бэлэмнээбитим. Мантан эн биһи үс туох оҥоруохпут, һэ? Биири талан ылаҕын, уонна туруккар кирэҥҥин кинилэр ырыаларын тойуктарын толоруохтааххын. Ну, бэйэм төбөбүттэн ыламмын да. Атын, аха. Да, онно көрөбүн. Аты билэрим буолла дии саныыбын. Бэрт таллым уже. Биири ылаһамын ылаҥын көр. Таманы ылыахха бэбэр чугаһа. Туох диэни? Сорук боллур. Ырыата да? Сорук боллур. Хараас ыллаан хайыым да. Аулаттан, аулаттан, Мин диэтэх киһини тоҕо кэллин диэтэргин сыралыма куоларын аллара дойду абаһыта буолбут уот утаакы уоран талан барда уоран талан барды Дьэ, онно тиийэ охсоҥҥун, хаалыҥ хахха буолаҥҥын, суон дурда буолаҥҥын, өрө үйэҥи, өрө үйэҥи, аулаыттан, аулаыттан. No. Анни курдук. Аха, өссө биир, икки хаалла. Икки хаалла. Ньургун Боотур. Мөндүтөх күнү күнтэн күнэ хантан ханах көһүкөлүн Дүтэргүн Дөйүһэ қаллан турутугар тура төрөбүт жура қара ат Таах дьулуруйар Ньургун Боотур диэн буолабыаһын. Тыы. Тати бэйэм өйбүттэн ылан ааҕыларыбыт биһи Ньургун Боотуру үлэ билин үлэбит тугунан хайаан даҕаны ааҕыахтаахпыт тоҕус ырыатын барытын Ону биһиги билин туох курдук идол курдук оҥостоммут хайаан даҕаны ону кэмиттэн кэмигэр ыламмыт ааҕа ыллыы туойа сылдьабыт. Ону бу хорох тылын бэйэм төбөбүттэн ыллым хайдар эмискэ баайа буолан. Онтон хорох тылларын сыыһа эттим диэххэ сөп. Онон таалы гынаарын. Да, ону өссө биирдэ. Биир бүтэһик хаалла. Кыыс кыскыйдаан. Так, кыыс кыскыйдаан диэ. Иһилиэкпин таһылыакпын. Күн эрили бухатыыр мин диэтэх киһини кэргэн кэпсэтээри тиийэн кэлбит иһиликпин таһылыкпын иэдээникпин куудааныкпын Тэнник курдук. Хэп. Антон бу литератураҕа киирдэххэ хэп. Ханнык туох литератураны ордук сөбүлээн, ордорон ааҕаҕыный? Айымньыны. Айымньыны иә. Бэйэм буллаҕынаттан бу Өксөкүлээх Өлөксөй ойуун түүлүн туруора сылдьыбыппыт. Иллэрээ сыл премьералаан көрдөрбүппүт. Ол онно төрүт сүрдээҕин диэн ол ойуун түүлүн бэйэбэр билин ылынан баран төрүт төрүт төбөбөр сылдьар диэххэ сөп. Ол билигин буллаҕына хайдах курдук кини өтө көрөн барытын хуруйбута, туох буолуохтааҕа, Онно бу биһиги саха норуота халхыы хайдах олорорбут, туга барыта загадката барыта онно эппиэтэ ол айымньыга сылдьар быһалаах дии саныыбын. Онно төрүт хаҥаттаан хаҥаттаан маннык аахтыбыт даҕаны билин сотору-сотору туруорабыт спектакльбитин. Онно иһин биир киһи ол тылын иин өйдүү таарыйа иһин биир ааҕар, хатылыыр. Ол онно аахтым даҕаны хаҥаттан хаҥаны иһин биир хайа арыйан иһин бэйэбэр. Онно сүрдээх киэҥ айымньы саныыбын маннык бу маннык эбит диэн киһи хайаабат син биир хаҥаттан хаҥа атын туохха көстөр көһөн иһэр билиҥҥи кэмҥэ сүрдээх актуальнай өссө актуальнаһа өссө биир үрдээн турар курдук санаабар. Онно бу ойуун түүлүн онтон олоҥхону бу биһиэхэ туруорарбытыгар эмиэ ааҕарбытыгар ханнык баар олоҥ билин кыра сылдьаммын саныыр этим. Олоҥхо диэн билин туох баа Аллара абааһы, абааһы дойдутуттан абааһы кэлэн кыыһы уоран барар, ону бухатыыр кэлэн быыһыыр диэн этэ. Ото дьигинэн быһа холоон лаха барыта оннук курдук буолар. Ол эрэн төрүт хас биирдии олоҥхо бэйэтин ис иһигэр төрүт атын атын туохтаах өйдөбүллээх ис хоһоонноох буолан таххар. Ол основной туга эрэ ол кыыһы быыһааһын курдук буолар. Ол иһигэр бэйэлэрин истэригэр. Мин айыы дьонун сүрдээх үчүгэй дьоннор айыы дьонноро дии саныыр этим. Онтукам баара бэйэлэрин истэригэр эмиэ сүрдээх интригалаах, бэйэлэрин истэригэр эмиэ урук-уруккуттан этиһэ охсуһа сылдьыбыт эмиэ оннук курдук хайда эрэ бу тугу элбээн иһэр. Таннык этиэхпин баара оннотон атын атын тугунан ыллаххына оттон киинэ көрөрбүн өбүлүүбүн. Ааҕарбынааҕар көрөрбүн быдан ордоробун диэххэ сөп. Онно курдук. Онтон бу библиотекаҕа төһө сылдьаҕытый? Ото бэйэбит ол үлэбитигэр библиотекалаахпыт. Ол онно спектакль такаары гыннаҕына хайаан даҕаны бастаан остуол үлэтин ааһар. Кырата биир ый курдук. Онно олороммут оруолбутун үлэстэбит, оруолларынан үлэстэммит ыллаан-туойан ааҕан көрөбүт. Онно хаҥа матыыптары көрдүүбүт. Маннык дөссө биир кыракый уолга туох турар. Били пластинканан ыллыыр ким диэн этэй? Өйдөөтүм. Патефон. Патефон, да. Хаҥа, хаҥалыы, хаҥа патефон хэпте. Былыргы вот. Онно ол биһи туохтары пластинкалар угаммыт, онно былыр ыллаан хаалларбыт олоҥхолорун матыыптарын истэбит. Онно ол библиотекабытын хаһаммыт. Ол олоҥхону кытта бу олоҥхону тэҥнээн көрөбүт. Онтон бэйэм үлэм эрэ ол библиотекатын иһигэр сылдьабын диэн этиэхпин баарым. Бүтэнник библиотекаҕа студенныы сылдьаммын сылдьа атаабытым. Онтон эмиэ ол туох буолла барыта эмиэ мээнэ ыксаан үөрэххэ билин туох эрэ суруйаары, хайаары эрэ буолла билин ис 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 испиттэн кэлэммин библиотека сылдьыым этейин хаһан даҕаны хомойуох иһин сылдьар иликпин оннук. Онтон бу Кыра эрдэххиттэн туойаҕын да? Тын оскуолаттан. Тын оскуола сылдьан хоһоон ааҕар этим, ырыалыыр этим, а тойук диэҥҥэ бу студенныы кэлэн бараммыт үөрэхпитигэр ирдэнэр этэ. Тойук диэн ону билигин биһиги маастарбыт Олоҥхо театрын төрүттээбит киһи диэтэххэ сыыспаппын Степанида Борисова ол тугу биэрэр этэ паараны. Ол онно дьэ бастакыбын тойуктаан көрбүтүм. А то химир ол иннинэ бэйэм онно манна дьээбэлэнэн хайыыбын ба. А так маннык тойук Тойукка улаханнык ылсыбытым студенныы сылдьан туох буолар. Ылсааһын үөрэх үөрэххэ киирэн баран. Ол иннинэ мээнээх онно манна сылдьан. Наһаа наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Онтон түмүккэ биһиги библиотекабыт ааҕааччыларыгар, сурутааччыларыгар бэйэҥ тус бэйэн баҕа санаа. Оттон самое главное доруобуйа. Доруобуйа баар буллаҕына барытын киһи кыайар. Оннуттан кинигэни ааҕыҥ диэн этиэхпин баҕарабын бэйэм. Ааҕарбын улаханнык хатаабаппын да буоллар кинигэни ааҕыҥ, кинигэҕэ бу туох баар норуот өйдөбүлэ, муудараһа барыта онно сытар буолуохтаах. Кинигэни таптаан, онно курдук. Оннотон ыалдьыман, доруобай буолун. Махтал. Атын бүгүҥҥү өбүгэ үгэһэ биэриибитин манан түмүктүүбүт. Димаҕа кэлэн ыалдьыттаабыккар махталбын тириэрдэбин. Уонна аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри диибит.